Hayi Nkosi yam, bawo Somandla, imoto endiya kuyo yakwa-BM. Wow, ayive i-comfortable. Hayi. I-X5 yakwa-BM i-comfortable. Bethunana even so uhamba endleleni. Mna ndiyaqala in fact ukhwela imoto endingayivayo xa ndikhwela, ndingava noba ndikhwele imoto xa ndikhwela imoto. Hayi guys, ndiyaqala. Lena imoto intle one, akho nenidi yoba mandibe ndiyicacisa, intle one le X5. And guys, andifuni nokuxoka, makudede ubumnyama kuvela ukhanya, abantu bahambe ngezi moto, masikhwele nezi moto. And ke mna ke into emandi ngayo, uyithenga kwam imoto okanye umntu xa ithenga imoto ndiyayiqinisa mna imoto. So makudede ubumnyama vele ukhanya, uvele njena ubethe lena ivavavum. Lena yi-BMW X5. Guys, andifuni noniphosisela ukuba ngaba uthenga imoto, imoto iyaqiniswa imoto, so that ungangenelelwa yimimoya. Kaloku abantu xa bebona iprogress bavele bafuna ukudiliza. So xa ufuna ukuqiniselwa imoto, khontaktani ku-TikTok uGog Xoli, ku-YouTube ndinguGog Xoli still, for uqinisela imoto yakho, so that uhambe usafe, ifamily nabantwana uyazi into yoba akho nto ikulandelayo, akho nto ikulandela ngemva. Please guys, make sure into yoba iimoto zenu niyaziqinisa, so vele uthenge nje imoto ukhwele, niyazibona imoto into yoba ziwa kangakanani. Please guys.